Дьэрэ тииҥин тахса. Аны билигин Айсен Ботуев көрөбүт. Перед этой стрельбой Айсен Ботуев хомойуох иһин тииҥин таппата. Так и остался. Айсена Байтуева 18 очков. Дьэрэ салгыы ыҥырабыт Артем Варданян уонна Николай Матаннанов. Бэлэмнээтэ Тимофей Большаков уонна Петр Прудецкий. Это вторая стрельба. Сейчас на стрелковой позиции выходит Николай Матананов. Дьэрэ Улуус Махтанаҕа дииллэр. Онтон билигин уолаттарга бу турар секторга турар уолаттарга харахпытын быраҕыаххайын эннигитигэр Артем Варданян уонна Николай Матананов таххан тураллар. Дьэрэ Артем Варданян 17 школа, Николай Матананов 7 школа. Артема Варданяна 17 очков. По итогам первой стрельбы. Николай Матананов 7 школа. А, у Николая Матананова 7 очков, а у Артема... Биирэ 17. Дere онно туору оҕус, инне билигин уоттар ытыахтара. У Артема Варданяна 7, 17 очков. Так. Артем Николай Матананов тоже попадает. Николай Матананов эмиэ түһэрдэ. Уолаттар иккиэн түөрт очко. Получает по 4 очка за Зайца. Иннэ кэннигитигэр көстөн иһэр хас ытыы аайы очколара эбиллэр. Это вторая стрельба. Стреляет утку. Иккис ытыыбытыгар киирэбит. Время дается полминуты, 30 секунд. Барыта Артем Варданян. Артем Варданян Николай Матананов мимо. Николай Матананов хомойуох иһин таппата. Сейчас пока у Николая Матананова 11 очков. У Артема Варданяна Дьэ судья таппатах диэн көрдөрдө. 31 очко. Дьэ үһүс ытыытын көрөбүт. Тииҥ. Хаамай муҥутуур биһиги бултук буолан Заключительная стрельба по белке. Белка самая маленькая фигура. Артем топпата хомойуох иһин. Побольше будет. Диэн Николай Михайлович эмиэ хомойуох иһин таппата. Ол гынан Николай Матаннанов 11 кыйа школав түмүктээтэ. Николай Матананов 11. Артем Варданян сүүрбэ аҕыс. 28 очков. Дьэ салгыы ыҥырабыт Тимофей Большаков, Сунтаар Олоһа, 17 кыйа школа Петр Бурдецкий төрт. Стрелковую позицию выходит Тимофей Большаков и Петр Прудецкий. Тимофей Большаков, Сунтарский улус, Петр Прудецкий, Верхоянский улус. Ближе к вам на экране это Петр Прудецкий в темных шортах. А на Дьэ заднем Большаков, плане Тимофей. Большаков. Адыра тыылы В кэтэһэллэр. серых штанах. Онно Петр Прудецкий маарын куобаҕар хомойуох иһин таппыта билигин хайатар даҕаны кыһаллыан наада. Дьэ Тимофей Большаков эһиилэр тапта. Большаков попал. Онно Петр Прудецкий. Петр Прудецкий хомойуох иһин. Мимо. Дьэ билигин көрүөххэ баҕар. Эмиэ таарыйбыт оҕолор биһиги көрбөппүт. Хомойуох иһин Петр Бурдецкий таппата. Дьэ, Большаков Тимофей. 21 очко у Тимофея Большакова. Уопсай кыайыы очкота 21 буолла. Петра Прудецкого. Куһу туруордубут. Уонна кэтэһэбит. Стрельба из лука всегда как лотерея была. Тимофей Большаков болохоми. Ход, исход тоже в Терегебит конце манна кэтэһиэххэ судьялар именно да стрельба из баҕар лука не таппыттара буолуо. привнесла много раз свои коррективы. Ох, ох диэн буолла. Оба сейчас на утку стреляли мимо. Сейчас на стрельбище стоят белка. Дьэ уонна тииҥ. Дьэ тииҥ ыталарын көрөбүт. Тимофей Тимофей Большаков Большаков. попадает белку. И сейчас посчитают очки. Как-то туго я сделал. Уонна Тимофей Большаков 31 очко. Аха бу Тимофея тапта. Отут Большакова. биир кыайыы очколаах Хунтаар бөҕөһө ыты оҕонун ытыы көрүҥүн түмүктээтэ. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххин. Петр Фурдецкий түөрт очколаах түмүктээтэ. Итиэннэ салгыы Владимир Шалгонов уонна Николай Обоевы көрсүөххэйин. Бэлэмнэнэллэр Алексей Уваровскай уонна Давыд Колесов. Стрельбище вышли Ол кэннэ Борис Движков уонна Вячеслав Шалгонов Дьяконов. и Николай Обоев. Николай Обоев на ваших экранах ближе к нам. Дьэ Владимир Шалгонов түөрт очколаах. Николай Обоев тугу даҕаны таба илик. Николай Обоев из Нерпинского вуза, Владимир Шалгонов, Верхнеилийский вуз. Студент Черкесского государственного института физической культуры и спорта. Шалгонов мимо. Оба мимо. Дьэ уолаттар кытта Николай Обоев тоже бүгүн мимо. кэлэ салгыннаах оҕус. Ветер дует, видимо, это Итиэннэ мешает салгыы обоим кус спортсменам. уураллар. Сейчас на стрельбище стоят утки. Это Владимир Шалгонов уонна Николай Обоев. Дьэ дьоммутугар Дьэ хайта бара туҕар курдук Пока 4 очка у Владимира оҕонон Шалгонова. ытыы диэн биллэн турар олус Но Николая Обоева пока хаппырыыс көрүҥ табло. буолар Ничего ой не таргина случилось, у томанна него очков киһи нету. бу уолаттарга бастакыларын кытта сылдьаллар баччайбах киһи көрөн турар оннуттан тыал баар курдук сылбыт хайдары ыраах курдук киһи долгуйар онон буллаҕына уолаттарга күүс кэмэ буолан ытыс тыаһынан күүс кэмэ буолуоххайын. Николай Обоев 0. Дьэ уолаттар Владимир Шалгонов тоже мимо. Поэтому у Владимира Шалгонова 4 очка по результатам двух. Дьэ уолаттар хомойуох иһин иккиэн таппатылар. У Николая Салгыы Обоева 0 ыҥырабыт очков. Алексей К Уваровский сожалению, это 11. Давыд Колесов 10 очколаах. Өссө Санатавын Алексей Уваровскай на дальнюю 11. позицию. Давыд Колесов Сейчас 10. на стрельбище Давыд Бэлэмнэнэллэр Колесов. Борис Движков уонна Бордовой Вячеслав Дьяконов. футболке. Представитель Мегана Кангаласского улуса и Алексей Уваровский, Кобяйский улус. Дьэ бу үс күн Үс көрүн түмүгүнэн лидербит Алексей Уваровскай Давыд Колесов давно бэлэм турар. Ытта. Алексей Уваровский Получает Пять очков. 4 очка. У него счет будет 15 очков против 10 очков у Давыда Колесова. Дэритинне салгы биһиэхэ кус. А, вот Артем видел. Скажи, сальто назад, он делал же уже вчера. Давыд Колесов маарын куобаҕын уонна куһун таппакка роман тииҥҥэ олох эрэллээхтик түһэрбитэ. А, ну, какой, какой? Прыжки? Да. Вообще, мама, мама в прыжки. Когда он прыгал. Артем это делал. Дьэрэ, кыратык дэйиттэ уһула. Алексей Уваровский мимо. Давыд Колесов. Сейчас судьи покажут. Если он- Дьэрэ, Давыд Колесов. А, Сэттэ очко. семь Мэлэмэкэ очков получает. тэстэһэмэлэхтэхэ. И всего у Давыда Колесова 17 очков перед последней стрельбой. Дьэрэ, судьялар баар У буолуохтун. Алексея Уваровского 15 О, очков. Алексей Уваровскай таппата. Так, последняя стрельба. Всего два подхода. У них две серии. По, Дьэрэ, по три лука, бириэмэлэр барда. три мишени. Ну, Алексей Уваровский попадает в самую мелкую. Ну, а Давыд Колесов мимо. Алексей Уваровскай Алексей Уваровский сүүрбэ биэс более-менее очколаах 10 очков оҥорон ытыы за көрүҥүн попадание в түмүктээтэ. белку. Начисляется, добавляется 10 очков. Давыд 4 Колесов очка уон за сэттэ. зайца, Уонна билигин 7 очков за биһиэхэ утку и 10 Уолаттарбыттан очков иккис за белку. ытааҥҥа бүтэһик уолаттар. Борис Движков, Амма уонна 25 Вячеслав очков. Дьяконов Нам улууһа. У Алексея Уваровского 17 очков у Движков Борис уон очко, Дьяконов Слава сэттэ. Давыда Колесова. И сейчас Борис Движков в бордовой футболке, представитель Амгинского улуса. На черной футболке Вячеслав Дьяконов. Оба первая стрельба мимо. Дьэ, кирэһэбит. А, сол. Уолаттар иккиэн хомойуох иһин таппатылар. Это ветер, это Итиэннэ салгыы кустара кэтэһэн турар. воздушное давление. Борис Движков уонна Вячеслав Дьяконов. Всегда стрельба из лука была непредсказуемым видом спорта из тех видов, которые представлены на играх Дыгына. Тем менее двигается. Слушай, это как в игре. Ты же играешь, и там же Дьэрэ можно ыалдьааччыларбыт оттон целый, и тебя тоҕо чуумпу оҕустар. Тут чуть-чуть. Мимо и упор Дьэрэ уонна мимо. судьяларбыта. Вячеслав Дьяконов Кэтэһэбит. тоже мимо. Сейчас судьи убирают и ставят белку. Дьэрэ иккиэн хомойуох иһин таппатылар. Мишень. Уонна то билигин тииҥ. Как попадет, 10 очков наберет. Сейчас пока у Бориса Движкова 10 очков, а у Вячеслава Дьяконова 7 очков. Дьэ, дьоммутугар, уолаттарга, боотурдарга ыалдьан биэриэххэ. Борис Движков! Вячеслав Дьяконов! Күүскэ таатта, күүскэ! Вячеслав Дьяконов мимо. И Борис Движков тоже мимо. Поэтому у них очки у Бориса Движкова 10 очков, у Вячеслава Дьяконова Уолаттар иккиэн 7 очков. таппатылар. Борис Движков 10 кыайыы очколаах түмүктээтэ. Оҕонон ытыыны Дьяконов Слава 7 очколаах түмүктээтэ. Дьэ биһиэхэ билигин перестрелка буолуох курдук. Если у кого-то одинаковые очки, и тогда будет пристрелка для выяснения дальнейших позиций именно по стрельбе из лука. Каждый год он